Horas dihita salutna manang di dia pehita maringanan. Noang Jupang hita di persejarah pawaluhon dihita amang dainang adong Jupang dihita akana poson di Tuhan amang pandita El Sianipar Horas amang pandita Horas amang Pandita Sumanukali. Horas amang pandita M Hutasoit Horas. Horas amang pandita E Purba. Horas amang Pandita. Oke. Noang hami mandok muleate tu hita na menonton ABM channel manang Advent Batak Ministry. Kami mendok mulai itu hita huja kami na setia mengkomen na dong di Advent Batak Ministry. Nomor sada Robert Tobing 2760. Nomor paduahon Markeking Kamindo satabi molo adong salah pangguaran. Patuluhon John Grace Simatupang. Paupaton Andrian Winanto. Palimahon et pa le ministry sa plusada 40. Paunopon Rusmi Dasa break 20 sada 14. Papituhon Suryati Saragi satabi amang pandita 52 onom sada. Pawaluhon premium kosong sia sada kosong. Pasiahon Johan Tampubolon sia walu N. Pasapulu James Siahaan 10 sada Misel Putri walupulu sada 2. Ya. Omma sada dihami mendok muliate adong 10 sada halak na komen di grup di YouTube Advent Batak Ministry. Jadi salinai kami mendokon mulai tegodang tu hita amang dainang na setia makomen, menonton, dohot, like serta subscriber di YouTube Advent Batak Ministry. Se Tuhan memasu-masu di sada pakarejoan da dohot keluarga na setia. Ayat siapilon upangido hami ma tu amang pandita E Purba. Majaha ayat siapilon ta. Ay siya pilot dihita di bagasa pasejarah pawuluhonon na maruluan mangkonopi hasurirangan pada narubi Janet Mesian Johannes 5 ayat 26 songono mahatana alay na sumurong do panidangiyon na diyaw asa nasian si Johannes ayak ka ulaon na nilehon ni amay tuaw si paujungopku ima akka ulaon na huula ido makatidak konaw baboa na disuruh amai au ima sahatna melihat ya. Martanyang naita. Ale amanami na di banua ginjang. Puji-pujian hasangapon madiho ale Tuhan. Dison waing marsiajar dohami sian parsiajaran sekolah sabat nabi. Urupi hami marhite tondi perbadia. Akkana posom napatorakon parsiajaran sekolah sabat napawaluhon. Say anggiat marhite channel ABM Ministry on. Gabi godang halak mangatusi hatam nabaria. Gabi pasu-pasu mai tuganup akka jolma na menonton YouTube channel on. Pasu-pasu amang pendeta M. Hutasoit. Pasu-pasu amang pandita El Sianipar. Pasu-pasu amang pandita E. Purba. Dohot na posom pendeta Yesus Gunung Kalit. Upangido hami ma sesama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin, amin.
Baik, mulai tegodang tu hita saluhutna, noaing masuma persejarah pawaluhon. Uluan persejarah sahlinai menggonopi hasurirangan padan narobi. Ya. Di bagasan saminggon, marsyajar mahita na dipatorang akan aposan ni Tuhan, amang pandita Sianipar, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoid. Suku-sukun tu amang pandita Sianipar. Suku-sukun na song mengundingi dirita sendiri. Asa unang mameok rohana takang songon noaing taida di tonga-tonga ni akas itua ni ugamoi pasak matu amang pandita Sianipar. Mulai hati malah berpusu-pusu pasal tu amak padita, yes manukalit patorangon na gabi bohal dihita mengetusi persejarata di bagasa pertikiano. Horas may saluhutna, horas manang isto na toro. Nang uluan ni persejarata, manatur persejarata di hari Minggu, meragam tada ulaun dohot halongangan. Aku ni tada akatada hagugoon na sumurong na dinahnis Johannes na laho pabuahon na Jesus ido Mesias di suratan ibana do gumodang dopa akatada pabahenan dohot akahalongangan na binahni Jesus. Akatada na suratan Johannes adondo parangin na sumurong ima na patadahon tu Jesus ma Mesias jana pabahon ima ibana do tutu sian debata amai sadiri. Jadi napatuduhon imana tutu na siya debata amai sadiri. Jadi di suku-sukun songon na dia do na digobahon na sa daon di suku-sukun songo dia do di gobahon hasa daon ni Jesus do debata ama. Songo dia do di gobahon hasa daon Kristus do debata ama. Mono tajaha di Johannes biddu palimahon ayat 17 do ayat 20 di dok masungnon. Alai dia Yesus manasida nun nama mula do damang rasi rasa nuaing ahu bin mamula do ya 20 kesunon. Ai holong do rohani amai di anaki di patuduhod do tu ibana nasa ulan niamai las patudun nama tu ibana ulau na balga sian on asa longang rohamuna. Di ayat 30 do ayat 37 idok komasono. Alai na sumurung do panidangyon na diyahu asa na siya si Johannes. Jadi sundokon sumurung do pandangku si pandang si Johannes. Ayak kaulau na leho ni amai tuahu si pajong-jongokku ima akaulau na hula. Ido na makatidakon ahu pabuwa na disuru amayahu. Nang amai na marsuruahu dia tidakon do ahu. Bandung dibagi hamu sorana rupana pedang di dahamu. Hatana pedang di pahamu mia di bagas ramuna. Aidang porseahamu dina disurunai. Jis mapain akatat dahalongangan. Lau patuduhon sohok ni ulauna dohok amai. Madok di bagasan aku do amai. Jala aku do di bagasan amai. Sikapna is Kristus ido sorang tu pertibion na laho mangulahon di ibana na marsuru ibana. Jadi sorang tu pertibion na laho mangula ni ibana na marsuru ibana ima debata ama. Alain na pegodang akata denagogo. Jala panidangian siang torok ni halak
sai ditutun jolmaido dang mahaporsiaon tu Jesus Kristus. Akas itu nagamay manukul tu Jesus. Molo tutudo ho Kristus. Tulong mapabotohani. Di molo tutudo Kristus tulong mapabotohani. Bukungin na Jesus mangalusi. Nung mapabotohamu. Ha, pedak porsihamu. Akaulaw na hula marhite guardamang. Akaido na makatidakon ahu. Isurat to di Johannes 10 ayat 24-25. Molo doi pitto do ko Jesus ito halaki ibano mesisi pitto tibudo tarikonon na ibana. Alay menet manangarngerdo pagdala ni tiki asa di paboa Jesus Kristus imana do mesisi. Alay saluhut nai sada panindagin na gugu na bobohon isiro ibana jala sia dia do ibanaro. Jadi isiro ibana jala sia dia do ibanaro. Suku-suku ni amang paditay sa manukalit na kiningan. Namun suku-suku ni amang paditay sa manukalit. So dia do hita margogo mangodingi dirita sa diri asa unang mamiwohan na takang so naon taida dito nga tonga ni ak kasi tunigamoy. Jadi si tunigamoy nung nga ripatoran si Kristus jelas jala takas hatorana taringon ibana siya dia do ahano isa do ulonisa do limana siya dia do imanaro jala tuisa do imanaro alay sa sitong na nung natarsurat di pada narubi takas do dienet na siday alay di patakang na siday rohana mangalo sude panidanyoni. Jadi sumusku na mapatan king sumod dia kita margogo mangoding dinita sa diri aso nang mamay rohana takang songon na taida di tonga-tonga ni sito ni ugamoy. Jena king nung ngaripatorang digijang ibana do na sinuru manang itunong si debatay. Jala ibana do na siyang debata amay. Di bagasan ibana do debata amay. Jala di bagasan debata amay do ibana. Toktong na niula ni debata amay ulaw ni debata amay do tong ima taringot ulaw tumanisia di portibyon. Alay di patakkan roh na sigado dan mahapor sa Jesus Kristus. Tahapor siya ima na nidok kontu ibana na tarsurat di buku na badia. Tapakilalahod do ibana ni muluta adong do sada upama ni halabatak na tumase populer lumubi diaka di tano pangaratoan. So ala ni gugu. So ala ni gugu. Yaro hami tinggal sa dainganan sa daguta. Sa lewat do truk pengusaha sani mungkin halap batak bo naman pro diturut nei disuratot do disi so ala ni gugu. Nama katidakon dang ana adong do parkos dosan nama dongani imana na patolhason pita-pita nang kasitan rohana. Wah, tapakilalahod do. Jadi hatana dibibeli na di buku na badiyay tahaporsyay na hitidakon ni Johannes na sumuruk pa Yesus Kristus aw na suru ni Amaido na huulan ni Amaido hula jala harroku siyan Amaido siya banwagijang na nitongos ni Amay tunog-turon tahaporsyay may ditongos ni pikrata paduahon tapakilalahon ma nang diaka parngulwata na adong doy manam niya tungatungata so ala ni gugu lapatan na tapangasahot debata tapakilala panarihon na tapakalilahon kuasona na holong na miet hita na patolhason dia kasaluhut at kasita-sita ng akka pita-pita rohata mauliate ma amang o manabuy pasahat alus ni suku-suku muna mardongan mauliate. Mauliate di hatorangan ng pinasahat ni amang padita siyanipar natung masetakas. So diri tutu margogo hitalaw aso natoding idilita songon na iban ni akan namasay. So nari magpanukum majo tu amang padita hutasoit. Ano sukus-suku namang padita hutasoit. Akka hagogodia do nadong di hati has sonarion nanget
alai torang mangula laho mangrupakon hapor seota di hata ni Bibel. Mangyut na masa sonalion, so dito amang paditay hagugo ni nangit alai torang nalang mangrupakon hapor seota. Boy patorang amang padita kota sa esoti. Mauliate amang pandita e purba. Akka hagugo diero hatiha si saunarion. Na mabain sa gabi maninggal pon aporsyot patu Tuhan mana tu Bibel. Adorak so patorang akka hagugo noon nunga tabigin kaningan nani patorang ni amang pandita El Sianipa. Jala diuduti muse tu persejaran di hari sini neo waso ni Bibel namar hagugu manang waso ni debata namar hagugu dibayad di sur di persejaranon di opak Musa 20 sada ayat 5 rodisia dungi marungutungu mabangsoi dopak debata dohot dopak si Musa buasa tung tugihonon muna hami nakko siya Misir asamate hami di halongonon buruah ay so manang adok sagu-sagu manang ay dison jalanunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu na giakon dungi di tongos Jahuba ma tutonga-tonga ni bangsoi akka ulok tulungapi akka namang marguti bangsoi gabe marmatea macai torop sian Israel dungi robe ma bangsoi manopo si Musa akkanin nama nunga mardosa hami ala na marungutunguti hami dopak Jahuba dohok dopak ko martangi ang maho tu Jahoba asa di padau siya kami ulok tulung api jadi martangi ang masih Musa mangodihok bangsoi dui Roma hatani Jahoba baem madihosa da ulok tulung api jala sakot mai tuhau partonggol ia adong manangise nahona pargut jala diberek tusi ikom mangulu ibana. Jadi di sumasi Musa masada ulok siat tobaga. Jala disakot tomai tuhau partonggol. Jala ia adong manangise na pinargut niuloki. Jala dibereng dopa ulok tobagai laos mangulu maibana. Jadi di damang dot dainang akka na hinaholongan na ubigi nata di Tuhanon marhagugod do debata di pada narugi jala di partudos do pada narugi tu pada nai baru taringot tu hagugon ni Yesus di pada narugi naking di opat Musa 20 sada ayat 5 rodisia di partudos de tu Yohanes tulu ayat 10 pagi. Ima bangsa Israel na marungutungu na sida tu debata do tu si Musa gabe muruk ma debata disuruh ma ulo tulungapi ma marguti manurbingi bangsoi gurang mamar mate ya alai dung mate akana deba tarhatotong ma na mangulu na dipargut jala muba marohana sida didok martangi yang mau Musa asa dipadau di mata akka uloko siak kami asi rohani si Musa dia lusi debatado tangyang ni si Musa jala didok debata paima manuman-numan tiang manang nasada tiang tubaga nasarupa tu au pinor silang imana partidoson ni Jesus
Kristus. Manangisi nama mereng Yesus Kristus, maluma sahikna ianuk pebana di turbing manang di pargut ulo tulung api. Manangisi na hacitan. Songonido debata di pajakon niak kapardosa. Jadi margogo do debata paluahon, pamalupon, pahehehon akanong mate do saluhut diak kapardosa alay na marhaporseahon tu debata. Na porsea tu debata di Pangulo. Jadi ope persuku-sukun ni amang pandita Purbanaking akka hagugo dia do di portibion na mga bati hita ro tu debata manang nagabe manursari haporseotta. Pala ditikyo. Di hati si sonarion, molo ta lapati do, diak kanoengon, musim do akka handphone, internet, gadget, game online. O manatung mambay kita mga bati ro tu debata. Hagugunon, molo so terus dipakkeon, dangbe tapake internet manang nahempotta mga lului debata om managawe margugunuan dipakai si polisi ya game online aka judi o aka segala macam om mga batihida asagay porsia tu Jesus dumi muse molo aka narong noeng di YouTube nunga gurang persi hatani Tuhan alay menyimpang otik dia litalito dang betikos yang bibeli otong do namar hagugunon mga bati hapsyota molo tatotoni gabi alay buru gabi pelajaran tu hita persejaran tabuat nadinggani alay gumurang noeng akan aposo mamakke aportivion manang namamakke dunia maya aka YouTube songoni muse aka game, songoni muse aka Instagram, Twitter dan aka nasi. Dang be nagabe pasol hotok kita tu debata. Malah gabe madaw. Jadi tarom marupani na mga bati na marhaguguon mga bati hapon siya taro tu debata. Alay pos rohatta ata ni Tuhan ima tabayan nomor sada ni muluta ala na margugu tu debata manugu-nugu kita. Mau lihat emang panditan itu? Mau lihat godang tu amang pandita kuta soit na mabayan sada alus-alus na dinggan tu hita na monoton YouTube ton. Baik tamas talanjut suku-suku tu amang pandita kuta sianipar suku-suku na di hari Salasa amang pandita songon dia do pada nam baru mangenet sian aka ayat di padan narobi laho maka tindakon Yesus upasama tu amang pandita sianipar Mauliake mardongan sangap upasa tu amang pandita si manungkalit na pasat suku-sukun matutu partikan nauli dihita nang distonatorok na lau pasahaton alusna. Songon na mangurutin na kingan hatorangan ni amang padita hutasoit molo do halak bangsa Yahudi jolo manatap tu ulok todo ngapi maluar na sida mga manggabarhon narodo manang nadipadatut do manisurakot do narodo ispaluah haduan na paluah jolmani siap panurbingan di sibolis na atu haluaon na siling-ling na. Jadi di pelajaran sejarah tadi hari Selasa jokosonon hasurirangan ni padan narubi dopak Yesus yon na perjuru dipion anon urutan dari penon dia ka hari-hari na mangihut. Di bagasa sada pakatayon dohot akasitun halak Yahudi taringot di hadirion na Jesus mangodohon hata na siya buku na badi. Ala porsea do akasitua ni hala Yahudi tu buku na badi.
Iduman nasida managam do di baga-baga halwani al na porsero nasida. Di hatani buku na bedei lumubi sian padan sada Musa, dua Musa, tulu Musa, opat Musa, do lima Musa. Onedokon na diajarhon ni akapatik ni si Musa. Jadi dokosongono. Aku ni si Johannes manuratu godang hata manang gobaran siya buku pada narubi. Mana perjanjian lama. Na manurirakon do pa Yesus nagabe hagogono ni narubi ima Yesus. Jadi si Johannes manuraton siya pada narubi do pa Yesus Kristus nagabe hagogono ni baga-baga narubi ima Yesus. Jadi hagogono ni baga-baga narubi. Alana sebelum Kristus ngeri baga-bagahon. Tu si Adam, tu si Nuh, tu si Henok, tu si Nuh, tu si Abraham, tu si Isaac, tu si Jacob. Taluwo tu pasal sepupuan si Jacob. Ngeri baga-bagahon. Narodo si palua ima Mesias. Mesias lapatan na ngeri padat tu nagabi si palua. Yesus Kristus lapatan na manang astuan na nunga di gonopi, mana nunga di odihon nagabi si palua. Suku-suku ni amang padidas si manukal nakingan. Songodia do padan na ibari mangenet siang akka ayat di padan narobi. Nalahu makitir kon Yesus. Yung masih pas sejarah tayo baga seperti kir. Songodia do padan na baru mangenet. Nadong do hatai di padan narobi. Nagabi hagonopon ni pada na tersurat di buku na di padan narobi. Di dokter di Johannes Sada dibutul kono. Duminin nama suara nama jauh-jauh di halungona doahu. Patigor hamuma dalam itu hani. Songon nanidot ni panang Yesaya. Oma na tidakon ni si Johannes. Ay horo mesdaung dangaon ni. Au suara na manggora do na patigor dalan ang sa tarjalus krusi. Alana na juro nunga tumbe dati gorbe akajaran taringo ni akasurangani jala lapatan nape nunga makamarap balanga be jala patikipe nunga godang akat tafsiran na jala duntuk dodo dan laho sulaw ni akanatoro. Itu ko disujana semua dangaon ni au holan na majo hamudo asa pati kamudala tutuhani songonedot ni panwiran Yesaya ahad sebetulnya didok kepada Yesaya. Taringot na ni si Johannes, taringot ni hatay. Di Johannes o vapura tulog kesonon. Suara ni na jauh-jauh di halungunan. Palihaw majalan di Jehovah. Pati kung hamu di ada di bebas. Jadi edo hagunopon ni panunggu saya ima si Johannes. Jadi Tarius Kristus dan Tuhan muncul perjanjian baru manang di padan na baru di padan narobi ng hata Kristus palua na di padaton na jala ido baga-baga na tinagam ni rohani akka bangsoy. Di Johannes bidudua ay sa pronom do sa pulido kasonon. Duminin na magdok akka partiga-tiga darapati. Buwan hamu maisiano. Unang bay hamu balas damang nagalib bertiga-tigaan. Jadi diingot akaseni mahata na surat di paren na robi hamuruhon humokop bagasmido mga langahu. Jadi dokon hamuruhon humokop bagasmido mga langahu. Buhat itu nung naromod galyolo di bayan nagade hata hagonopan dari perjanjian baru manang di paren na baru. Di Psalmen ono pulusia ayat 10 kemasanon. Ay hamuruhon humokop bagasmido na mangatto nahu jalatahatu aurui rehe-rehe ni akka na mangerehi o. Jadi na tersurat di padan narubi idotong na digunopi di padan baru. Johannes pito turpulado kosonon. Songo na doon na tersurati akka batangay na manguludo na mabawor siya na porsya diyahu. Jadi songon batang na manguludo na mabawor siya na porsya diyahu. Bahat itu, ang nagsurat sa di padayan na rubi.
Di Jeremia 2:10 ai dua do je binahan ni bangsokku. Ahamai dua je. Ahu do mual hangulua di tadiko nasida. Jadi ahu do mual ke nasida. Paduahon, lau manasida akan makan sumur-sumur. Sumur-sumur akan nama ruang naso marisi air. Marisuang do sabutulna akka nanulana makali sumur nasida bagas sumuri marua sumuri alang orang air. Alai dokon ditarikon nasida do ahu mual hanguluan. Jadi dokon Yesus Kristus berjanda di padan baru. Ahu persian na persea diau. Jadi Yesus Kristus do mual hanguluan di kita. Hanguluan na seling-ling na. Jadi digonopi do ahana tersurat di padan narubi di bigonopi di padan na baru. Yohanes 10 ay tokono sunon. Ay namasa doi asa jupang penatar surati na madok dan jadi ponggolon hulihulina. Jadi taringot na tarsilis Kristus na somal namasa ditiki mo disulat ko jolma na gabi huma hamati di mana hira-hira pukul 3 asa unang gabi songon na duduk di dai akan na tersilangi di ponggohom mapak na asa tumingu mati. Asa tumingu mati. Jadi tiki na laho akka saudadui lama monggol pak di Yesus Kristus nuna dibering nga mati be. Jadi pola perlu ponggol pak na. Jadi koson dan jadi ponggolan holi-holina. Bohatu tu. Adong terjun di surat kesomonon di surat kota Yesus Kristus di padan narubi. Tajahama di opak Musa sia ayat 12 manang di kitab bilangan mombol bahasa Indonesia. Dan jadi tebahonoton sian i rodi manugot nai. Jadi tebahonoton seri sana manugot nai. Jala dan jadi ponggol honoton holi-holi nanggo sada. Ikon hobartu sadok aturan ni pasca. Nasida marulaon paskai. Jadi toho jara pakas somon na di surirakon di padan narubi di opak Musa sia 12. Idokon ikon hobartu sadok aturan ni pasca. Nasida marulahon jala dan jadi ponggol honoton holi-holina nanggo sada. Jadi tung digonopi do hasuriang ni pada narubi ido bahas Yohanes mangenet. Sonari dihitas to na torok yang usalu na donga sa persyaon na mabegi channel YouTube on. Ndada hola si Yohanes nama torakon na songoni. Ale do na si Petrus, do na si Paulus, do na si Matius, si Markus, si Lukas, do sudah panula di padan baru. Tinogo ni bahasa di perbadia. Marula do mamadolhon. Iyang ngolu hamutean hahehean hamane ni Yesus Kristus nasian Nazareti tu haba bangsa ni debata i mahagono na sirangan na ribagasan padan narubi. Di sudia kapan pada baru manuratot do imana do hagono na sirangan na di suraton di bagasan padan narubi. Oma amang padita si manukalit na buhubayan mangalus kusukumuna. Tuk pepedek ale tuk mo jara sahak mon mardongan mauliate butima. Mauliate ma di amang pendeta El Sianipar. Tung masa sosok do akka alusiamang. Ope husukum majo amang pandita ipurba. Moladong sahalak jol mana mangalo hita ala porsea hita tu Mesias. Hadu alusta jala aha si leonota mangurupi hita asa marsihohot hita di hapor syottai. Ini mah amang baik kamu mah alus na lehet. Mau lihat sa sitong na alus ni suku-suku sinaking ngatung takas benakinga di patorang amang padita si Anipa. Taringo tu suku-sukunon. Mula dong salah jolma mangalo bahasa posetu Yesus ngatung takas dalam ngatung udang natapal siajari taringot isi do Jesuson di buku Yohaneson di so di pagsajaraton di Yesus tu akas itu ni malim di Yohanes tu 5 ayat 30.
Dokosono. Di diori hamu do akka surati. Ai di perbagaro hamu. Dapat hamu disi hanguluan nasaliling-liling. Jala surat ido tutu maka tidak konau. Jala tutakas dok tungkurang majol masonari. Sonde dok kene mapadi tahu taso nakingan. Dijaha do bibeli. Di patorang do nasya bibeli. Ale tung balik do. Hala Yahudi pesoni do. Dibuka do bibeli. Dijaha do bibeli. Dia tusi. Marpangaropa do alki hanguluan nasaliling dililing. Alerong do personaris kusuk bado malongjol mamangalo. Bibel na sada do bibel na tajaha. Sarupa do isi ni bibel na tajaha. Aleboy beda siya. Alanya ha, dang sa pajalo kita di hapor siya ni. Mula hala Yahudi, ibaga-baga na sida, dinaro Yesus Mesiasi, nagabiraja do palohon na sida. Ale dang paloh di portibyon nerokon ni Yesus natasura di padan narobi. Di padan nebaru ipatorang, naro Yesus na paloh kita do sa portibyon tuara Diyos surun. Ale dang pas, dang topek di rohani halaki, dang pas. Dang tongod di rohani halak Yahudi. Ison, adong masa pesala jol mabayan gobara songonon. Tata ma dinajongjong hodisada adaran na bulak songon huta Texas. Bulak na disi adong ringgit pola 70 cm tibuna balgana. Coba jo tabay jo tawarnay jo ringgiton. Tabay sada na warna merah muda inna. Nung sai gabung masude itu gudang ko ipapung ma gudang akaring gito nandongan. Itu untuk mata ni salak jolma. Isuru memang manglulu ini. Tutik kos do memang songoni. Boy tabay memang. Tung bahat do ngata parsejari adi patorang amang padita siani panlakingan i sedo Jesusi siap pada narobi tu pada baru jalan atung takas. Tung masay godang do nung igonopi Jesus. Taringot tu panurirangon natiki di padan narobi. Dison, dia nak domusekkan di pasejaraton Yohanes 12 ayat 10 tolu. Tuntakas di soni dokon di Yohanes 12 ayat 10 tolu. Jadi di buana sida maka mare-mare. Dina masuk Yesus tikini, idoko kalaki buat mare-mare, di jauh mahosiana. Pinasupasu manaro maghita gwan ni Tuhan, Raja ni Israel. O nga di surirak konon, ima di Pesalmen 110 ayat 20. Ayat 20. Dirokon, pinasupasu manaro maghita gwan ni Jehovah. Adigonopi, digonopi. Adong domusekkan di Yohanes 12 ayat 14. Asaboy hita mangalusi bahara patorakon kapor siap tu Yesus. Lungi dapat Yesus semua halo di sada. Ima dihuduli hobat tu nata surat. Idia nata suraton. Ima di Sakaria sia ayat sia. Ibu buka mang dainang. Karena manot to sonari buta buka. Di Sakaria sia. Isi surat tu di. Yohanes 10 tolu. Ayat 10. Ada tu saluhut hamu hataki. Nahutadda do akah nahutodui. Iso nadong ba hata ni Yesus non. Do ngaku sa panganan nido majukang patna do pakau. Ngadi gonopi don imang surati di Pesalmen 21 ayat 10. Do nga sa panganan na do. Yang ngatunggodang nang digonopi Yesus. Akah surirangan nata surat di padan narubi. Na beki dalam proses. Di suku-suku ni nakingan mula dong dope na mangalo na taringot bahasa porsie Jesus si Mesias dia do alus na dapato si Leonomu dijaha ma Bibel. Jala di haporsen na surat. Unang molo na pastor Hana pas do hatan di Tuhanon. Ale molo na pastor Hana kasi jaha Bibelo minggo di mamajahe. Hita sonari atung arong be Bibel marhata to ba pedong marhata si malungu pedong marhata karo pedong marhata dia pengatung adong ya adong besona si daliat tamat dokter be dang huat tu si hatai
Ngolurang tatu si hatay tapangido to di pagbadia asaboy manuguno kita asa porosea. Jala saboy ta masiho di haporsyopta salam ta tada dati ma nama jaha bibelon jala tada dati ma mangido hatorangan siap to di pagbadia asaboy lamgara haporsyopta asaboy hitatong maben hatorangan ni tudongata na mga lohita taringo Jesuson. Omma sotik amang padito hutasoit songon alus ni suku-suku ni magdongan mauliate. Mau lihat godang tu amang pandita purba na mambayan sada alus na dinggan asa hita amang dainang mangatusi suku-suku na di suku namang pandita tasoit nakon. Noaing tasanggup talajuk ma suku-suku na di hari Kamis songonan tu amang pandita sianipar atau orang tak masuk tu rimpunan non persejaran dia amang pandita na binuwata sian pakatayan ni Yesus dohot akka situa ni halak jaulihi pasak tu amang pandita sini pak. Mulai ate marungasangap wasatu amang padita yes marukali. Asa tauruti persejarata sia sukunodo mualia ka persejarata di bagi seperti kianon. Naking nungari patorang tu masetakas jala toho ima patorang ni amang padita purba. Taringo ni hagunopon ni baduahon hagunopon ni pada naik barui ima hasurang nasi rakot di pada Nairobi. Jadi masuk itu perjalanan di Kamis. Siatoru, oma turput di hita di bahasa siatoru. Aharlah patanda siatoruon. Marhite persejaratan na manghutun buku Yohanes. Saat di hitaon. Nunga tayo dari si Yohanes papatarhon ay Jesus do Mesias naribagabagahoni. Jesus do Mesias naribagabagahoni. Pangaropa belum na ngolong di parsita halak Yahudi. Jadi Yesus do hagurupan ni bagabagay pangaropa belum na leleng di parsita halak Yahudi. Modal hita na mulus na reon bagabaga di harupa dalihon pangaropan na belum na leleng na taparsita di hita na mangulu di hari asiangan nun. Di hari asiangan na tumasay gono jala ranap jala lamu takas hagonopanya kehalatan yaron padu halihon. Ahado paswalan nataida kitong-atongan ni Jesus do takas itu ni halak Yahudi. Ahado nagai paswalan na sida. O dene mo sian Yohanes pasal 8 ay 10:20. Duni diulah hijis mamuse marjanito na sida nin nama. Hudo panoddangi panodang ni pertibion, panodang pertibion. Naso tupa mardala di hahulomon na mangihutto nahu. Di ibana ratahe panodang hanguluan. Dungido akka parisema tu ibana. Dirindo he tidak kuko dan nasitong pandanguni. Dungin na Yesus mangalus na sida. Sitong do anggo pandanyuku. Nang diriku pela tidakon huboto do hararoku jala huboto do ise sitopotokku. Yung mahatan Yesus Kristus. Huboto do hararoku manastopotokku pe huboto do. Huboto do hararoku stopotokku. Ang lain bang hararoku jala huboto do ise na hutoko di pertibion. Manghihutok pagdagingon ng panghuman mape ang waho dan manghubagi agise. Jala iya mangumiaw, jala iya na mangumiaw pe, sitong do uhupu. Jala iya manguhupe ahu, iya jala manguhupe ahu, sitong do uhupu. Aindada mamujuhahu, na marsurwahu ido dongatku, dinamangula siulon na doahu. Jadi, dang dipatikon uhumi jala nataksurati sitong do dihatidakon ni akka dua halat imana manidani taringot di diriku aku ni
ama na marsurahu, ima na makatidakonahu. Jadi, amay magtidakon. Jadi, kaya tidako si Kristus isa de mana, alo rohani hal sito ni Yahudi, sito gamoy, ima dihatahod, dibirut narta, ujo na mangajari iban di bagajoroy. Dan adong naman ako pibana, alang dapot na petikina. Dahil naman ako na petikina. Dumi do Diyos mamuseto na sida. Nalaho maahu. Gabi jalhamuna maahu. Alay mga sa mga sa dosamu. Dan terdapoton kamu sito potoki. Dumi na Diyos matulak ka sito ni Yahudi. Sito ni kamu Yahudi. Nanaing manikot do iba na nuwaning. Nanaing manikot do iba na ulaning. Umatong dukod na nalaw mga sunod na. Jadi, dalam manikot di mana mulani ubahin na Diyos sumuni dan terdapoton hamu si topotoki tumahatan Yesus Kristus terterato kamu kola naul kamu manopoti alangat sirakon tarimo niya kabiri biruina juro iko mate do ilo laban haluau jadi ko mate do au jadang ise pena sanggup manopoti kola na manopoti dumi ido Yesus matu nasida anggo hamu siap turut do hamuna siya turut dohamu. Lapatan na siya pertiwi dohamu, roha pertibi, jala pikiranmu dilonggomi akka pertibi do. Jala pangasi pertibi, ima sibolis, dilonggomi do pikiran sida, sehingga daktar jalan sida, aneh atau taringot ni haluaon, dari baga-bagahon niya ke Yahudi, ima hagono para surangan, ima tentang Mesias. Dito ko Yesus anggo hamu siya turut dohamu. Nasiyang gijang doahu, na siya pertibiyon dohamu dan siyan pertibiyon anggoahu. Siyan gijang doahu ina bagai buhui au nagai panodang diaka na buhi surdangan jala akan au surdangi dan berdala be anggo di hagulapa. Lujis matunisida sa muse. Na mate dohamu di bagasa dosamuna. Alai moro supersehamu dia moro supersehamu ahu do ibana mate mahamu di bagasa dosamu. Jadi sebetulnya nunga di sisi Yesus na sida. Jangan lupa kuni Yesus, jangan bagas kelatana. Mate mahamu, molo sarjalhamu au do sipalua na tuwa siya bol nagijal. Dumini na nasida ang madog Jesus. Ay ise doho. Jadi do Jesus mau nasida. Sadok na hataw nito amu idoahu. Jadi tersulah di pada narobi na titaga mesida, o sa utul na auroi. Sa sitona taga mesida do anggo astuan ni fasiran di pada narobi alai ala somonido parmulis Kristus natigori nagabe manulikite ang satigor. Jadi jama senario pe halak na jujur natigor hagabe hasuguru mulo tigor do iba tarbotama dalam Jerman na sutigor. Jadi tong hatigoran na di pajangkit pada ngaluna nagabe makata manegor parngulun na sida. Gabe roha portibi ma na malinggomi ron na sida daktar na sida napis Kristus manidangi aw kung nagportibiyon. Siyang kijang roku huboto na isa na utopo alain kamu sa portibiyon doamu. Jadi kung na sida gabe sumuni maaka alusna. Jadi tantoro. Hata ni Jesus ia nasida dang manada ibana somonima ng amay. Yung manasurat to di Johannes pasal 12 sa pusidokon. Hata ni Jesus di si ia nasida dang manada ibana somoni ng amay. Jadi mula kita diskusikan tada amay. Ay di bagas ng amay doaw. Ulaw ni amay nahula. Diyan natungos ni amay doaw. Namiyad doa di amai jana amin namiyad diaw. Alaktar jana sida. Sa sitong na ikko diboto na sida dui. Alamar syajar na sida taringot ni pratik hasurangan di pada narobi. Alai di pauto na sida do di na sida. Di pauto na sida di taringot na di hakajis di taringot di si. Jadi sokon di pauto na sida do di na sida sa diri di si. Sa sitong na diboto na sida do. Alai aloro na majalo ala perul Kristus odol di permula sida jala dau jala maila na sida
Udut ni do Yesus matuna sila sa manon. Siya turut do hamuna. Suku-suku niya maparis manukalit nakingan persejarat tagon. Persejarat dia mana dinua siya pakatayon ni Yesus Kristus do akas itu hal Yahudi. So dia do. Omma na tawa di hita. Unang tapatakang rohatta. Moro do ane sa bunugi jamal dang hita tajalo man. Asa unang hagulapan ni Portibi na mga lingguni rohan na pikrata gabi tarjalota Jesus palway. Omma amang nabuy pasahat sukus kumuna mauliate madunga sangat. Mauliate godang tu amang pandita Senipar takas tabegi persejarata di Saminggon. Tabegi masa dari rimpunan na dibayan amang pandita kutasoid rimpunan. Jadi rimpunan ni persejarata di sango bason persejaran na pawaluhonon. Tudos songo sere asit tongani nunga di palumehon tu halak heber. Panggonggomion ni halak Yahudi. Nunga mabuat tada parange siya banwa gijang. Ima Kristusido na pajong jokosa. Di bagasan gobaran manang rupa saluhut akka hati goran. Taringot tu haluaon nunga di papatar. Alay uju dinaro Kristusi halak Yahudi dang manadai bana. Na pinabuan ni akka gobarani. Diramoti na sida do hata ni debata. Alay akka pati niopuna sida siyan na rubi. Doho jamita ni halak dopak buku na badiyay. Manabunihon siyan na sida hati gorani. Songon na pinapatarna di bagasan Kristus. Bohal ni partot dion siya nakasurak na badiyay gabi mago. Dang dibunihot debata hati goran na siya jolmay. Ala ni pambayanan na sida do mabayan hati gorani gabi holip siya na sida. Dipangido lau mamilehon saluhut na adong dihita. Lau majakon hati goran na nasoramuba jalanahot rodi saliling-liling. Jadi tajak madebata marhite hati goranna marhite tapeleho saluhukna tu debata. Asa tajak ibana marhite hatana naum di patolhas di padan narobi songoni nang di padan naib baru. Jadi Yesus do aleleta Yesus do saluhukna partano batwatta tapasaha manguluta tapasanga ma debata asa gabi hita panean baga-baga surgo dinaro Yesus Kristus na padualihon mangalabak kana porsia di bana ganuk mahita dohot. Amin. Mau lihat ya. Mulai tegodang tu amang pandita tesoit namun ben sadari impunan di hita dohot tu amang pandita Senipar dohot pandita purba. Noaing tapangidom haraden ni amang pandita Senipar nalaho patupahon tangiang panipuli. Tapasada marohatta jala martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nanin na marhabang sa di banwa gijang. Parholong-rohan na studusan. Takas duhura jinihan yang nabasa. Horo tano parbaton nami, pangaropan nami. Nunga takas rangihan atam nabadia. Hodo hagonopon ni panurang di padan narobi. Ima di padan baru. Tung di enet akka panura di perjanjian di padan baru. Akka hata pagonopan ni panurangan di padan narobi. Takas do amang waru Tuhani. Unang nesong bangsa Yahudi hami. Batakkan rohana karja rohami. Jalan nga di baga-baga hoko. Naroho pa do halihon. O mapangaropan na bolo na balgali hami. Siyanggi malito at di porbadia. Na mangulusi sa luhut at kapikiran ng atatan nami. Na paringon nami. Asa sa luhut di akka paringan nami. Di akka pikiran nami. Akka parminigan nami. Pakatan nami. Padala nami na polo nami. O Bartolo Manroham. Asa boy balgaroham jalan mertua o madahami akena kum na pinaluam Kristus mangulahon
akan nasitong jalan na bonar di adopamu. Jalan marlapatan masa sitong na hami. Bangsa na pinilitmu mangulahon akka sitongan di tongat na pangunami. Matinangi magbinigi mamang madabasa di pangunamion. Jala urasi masaluk na akka dosa nami. Leo matuhami. Ngulu na baru. Jala todi na baru. Marhite diskuso nami. Amin. Amin. Mulai tegodang tu hita sude tu akan naposoni Tuhan. Baik, tu hita amang dainang kami mendok mulai te tu hita na setia menonton ABM channelon na dong di YouTube setiap salisa minggu. Ya, jadi kami dak ke lupa mendok tu hita nang lupa hita amang dainang man like, subscribe, dohot, mak komen. Asa kami na opat, asalam semangat pasahaton barita nauli sian parsiajaran sekolah sabat di edisi bahasa Batak. Ya, kami mandok tuhita saluhutna. Horas. Maria ma kita uhur ganupan. Horas.